Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr deuv ghaq-euq garkawv mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui murjur jurlar-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, aqdui maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq aqdui yadaq ni aqyawf maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle-awr yadaq ngae, aqdui daq coer ni aqdui yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar gar ghaqler-awr buq ir-eu garma danr mae. Tiq tiqjeq-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-euq cawqdeuq-anr bisiq-awr bi cawba-awq. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr aryamq siqnya-awr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq laer aer-eu mae. Murjur jurlar gar ghaqler-eu-aq, nuinoeq lafkhoer maeqhuq yaghaqler mae. Yawrbav yawhuiq 31 yawnyir 1, yawhuiq 31 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yaqmiq aqbur-anr maerjuir juir-eu myavnuiv nae maqpar haw ma laer ngar noeqtsov taq-eu ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 37 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya jav ni cawba naeqlaf-awq. Nawq nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq yaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaq lar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr noeqtsov khawtsov taq-awq. Yeqsur Kali-aq, Daqbir-euq aryoeq pyeuf-awr, shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer taqngaer. Heu-aq, ngaq nae guiqlanq dawq maeq-eu gar taf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq hawr-eu, muiq-eu jeq yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq jarjiv jiv-awr, sharnoeq sharsawr-awr, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq maqdawr-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-ov gartav kuirtof maqciq anr ni, yawhaiq jeq-anr yanr yanr-aer can-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5, yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi nar khaqgeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-euq cawq-anr bisiq-awr bi cawba-awq. Nyiq ghaq gm-eu-aq, tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq mae. Nuinanq nuiyu anr-awq. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr aqyawf yaeqbawq-aer ghae naeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr aqyawf nuima tsaq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu jeq iqbax khawf aerdov-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawq nae guirdeuv deuv-awq. Smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, muiq-eu shawr-eu Yawshawr Miqyaer nae biflaf-euq micaer saf-awq. Micaer khoer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr aryamq siqnya-awr yanr-awq. Tsawrhaq yaf-euq nuima-aq, yawqjeq yawqnav maqtser doer-awr cawv-ir-eu mirnae yayanr mae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 9, yawhuiq 17 yawnyir 9 lafkhoer-eu, tsawrhaq yaf-euq nuima aqsurghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maq lav muiqgeuf nya-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, tsawrhaq yaf-euq nuima-anr pyaev tser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Ngar tsawrhaq yaf-euq daefjeq daefkawv-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, ngar yawmuiq yawdoer guiqlanq bif-eu ma. Maqshuir maqdawr-eu garma-anr ghoe-awr, pyurshuir lavya-euq tsawrhaq, yawqha nae maqka-euq aqcawq nae kataq-euq ya'uv-anr ya'uv uv-eu arjir tiq mawr-anr dur-eu mae. Ghaqkhav lov javluf ngae, pyurshuir myawqganq byovle jir-awr, arsaq saqlar ngae-aq, aqdzawq dzawq-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 22, yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr yaqguq-eu nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawqjawq, shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqsar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tsaq-eu dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq. Aerkhawf, yasiq tsawrganr maqanr-aer, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr gar jawqjawq. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq-aq, caedzaq-eu jeq bidov lar-eu taefmae laer nawr siqnya mae. Murjur jur-eu jeq jav gar maqle-aer gar jawqjawq. Tsawrganr anr-eu deuq yawhaiq jeq-anr yandzeur nya khawf, dawrga deuq-aq, maqnoeq duq minav-aer aqlaf jeqhuq keuvler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer-eu, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, ngar zifdan ni yawfluf ma laer noeq nar, yawqha maqya coq-ir ni yan-eu tsaq mae. Nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq hawr-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm-awr deuv-awq. Saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka aqjeq-a laer aernar, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, 18, yawhuiq 6 yawnyir 10, 18-anr keuvni hawsher-iq, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv-eu garkawv yasiq nya mae. Saflar paw guirdeuv deuv-eu heu-aq, yawqghaq navluf-anr taf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bif-eu keuka dm ghoe-awq laer aertaq-euq mae. Saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani, aqdui yawqhar yawqha aqsurghaq le, aqjeq ghae-eu daefluf-eu le laer yasiq nya mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, daefngae Yeqsur gharduq daef-awq. Shirnar, yawqha-euq guiqlanq mae laer aer-eu mae. Aqdui-anr taf mae laer siqnya nar, gardanr coeq mae. Siqnya nar, laeqhmq nya mae. Maqsiqnya nar, guv-eu mae. Zaqdeuq-aq, yawyan-anr guv mae. Kalizaq-aq, Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Kalizaq-aq, baoq khavdui dui-eu lafkhoer jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guirdeuv-eu laer aer-eu-aq, shiqshaq piluf-eu deuq-anr yadeuv gar aer-eu maqngeur-a. Aqdui aqjeq-anr yadeuv ta laer yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, tiq ghaq tirghaq yawkaq deuv-awr saflar paw maqghaqler nya-a. Aqdui tsawrhaq-anr yadeuv maqngeur-a. shiqshaq paw maqngeur-a. Saflar paw taq-eu jeq-anr yadeuv-eu mae. Nuinoeq nuima shiqshaq jir mawrdo paw maqngeur-a. Saflar paw taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq keuka, guirdeuv-eu keuka dm-awq. Naef Saqdaq myawflar shuirlar-eu gar ghaqler nyani, aqjeq myawfgeuf lar-eu laer ghaeluf-eu nga laer yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav maqmuiq-eu yawsanr, naef yawsanr aqdir jawr mae. Naef Saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi tae ka lef-eu deuq mae. Shir-euq tsawrhaq-euq saflar deuq maqngeur-a. Naef Saqdaq khawf dawq ngaeq nya mae. Saflar paw guirdeuv deuv-aq, aqyawf ngaeq ngae aqdui ya tser mr nya mae. Aqdui ngaeq ngae naef Saqdaq narhaq-awr sharnoeq-eu mae. Naef Saqdaq nuinoeq pawnae urlar-awr myawflar ngae, naef yawkawr-aer Saqdaq-anr lavciq-awq. Aqyawf nawr jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Nawr aqyawf-anr aqjox-aer ya lavcoeq-eu laer siqnya ni, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar, naef Saqdaq nawr jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq myawflar gar yawmuiq-aer tser mr-awq. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr aqjeq jeq janlar-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq ghanrcae iqbax taq-eu jav ngar-a laq. Nyiq jeq tiqjeq, lavcawv-eu jeq jav ngar-a laq. Smr jeq tiqjeq, lavsaef-eu jeq jav ngar-a laq laer tser mr haw-eu laer aqmyanluf sanrluf mae. Naef Saqdaq teulof-aer sanrluf gar nawq-anr siqlar mawrlar nar, nawr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, naef Saqdaq sanrluf jawqluf-eu-aq, aryamq tov-aer tsaq ngae lavyaef-eu laer sanrluf-eu mae. Kalizaq deuq guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu smr pyawq-anr yadeuv mae. Tiq, mirtsaq, nyiq, shiqshaq, smr, naef Saqdaq, heu smr pyawq mae. Tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, dzeurlar ngae aqdui yawbanq yawlaeq khawr-eu iqbax lafkhoer shir-euq khawf, aqyawf aqdui-anr bighof daeflar-eu mae. Dzeurlar ngae aqdui mirtsaq-anr taf-euq canjeq cankawv lafkhoer daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-euq mae. Nymq-mr uvlanr luf-eu yawsanr heu maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf mae. Khoerngae, aqdui khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-awr, shiqshaq-euq nuikhanr tiqshir mr-awr, shiqshaq-euq nuinoeq khar dovlar-eu lof-aer nuikhanr tiqshir mr-euq ma. Aqdui khawf, aqcawq khar pyeuf-eu jeq pyeuf-awr, nuima paer-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf dzeur yaf-euq ma. Teumirnae, aqdui-euq tiqjawq pyeufluf-eu Miqyaer-anr maqjan ni shiqshaq maerjuir juir-eu myavnuiv nae mawr-awr, maerjuir juir-eu hawr-eu pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiqhuiq-aer mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Mirtsaq-anr gaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr heu nae daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq khawf byov-ir, mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq khawf byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aqdui yadeuv-eu jeq nyiq pyawq tiqpyawq shiqshaq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16, 17, yawhuiq 5 yawnyir 16, 17-anr keuvni hawsher. Aermawf-eu jeq-aq, Aqdaq-anr nae ya-euq aryoeq Miqyaer-anr puiq-eu laer pyawq-eu nuinoeq, nuidur, nuilov, nuikhanr aermawf mae. Aqdui yadeuv-eu smrpyawq tiqpyawq-aq, 1 Peqtuv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Aqdui naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq bafmaf deuq-anr yanr-awr, yawyor yor laer yajawr mae. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir aqdui-anr kawf saef jaq-eu laer sanrluf-eu lof-aer sanrluf mae. Aqdui yanr-awr daef nar, maqkawf saef jaqlar nya-a. Aqdui gharduq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui-anr muir-eu heu smr jeq-anr ghaqler-euq mae. Tiq mirtsaq, nyiq shiqshaq, smr Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Kalizaq guirdeuv-eu ghaq maqghaqler-euq, ghaqler ni deuv-eu maqngeur. Ghaqler dzeur-euq par ghaqler ni deuv-eu jeq pyeuf-eu mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq ghaq gar. Miqyaer-or, ngar deuq mqdiq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq jeq ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar deuq mqdiq-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf